Ассалаумағалейкум, достар. Міне, тағы да жесткий ролик шығардым. Жеке сендер үшін, қарап атқандарың үшін көп-көп рахмет. Жігіттер, осы да біз деген вайптан кейін, обновлениеден кейін серверге біз донатерлердің үйлерін кездестіріп, соларға арбалетпен рейд жасап кеттік. Енді арбалет болғанда біз бір күшті зат тауып алдық. Рейд жасайтын оныңа видеодан көретін боласыңдар. Жеке давайте видеоға лайк, комментарий жазамыз. Өткізбей қараймыз до конца. Бәрі сендер үшін жігіттер. Новый контент сендер үшін жасап жатырмын. Сол үшін жігіттер лайкты аямаймыз. Жігіттер қараймыз до конца. Давайте. Салам алейкум, достар, сіздермен бірге Оркей. Жігіттер, өздерің көріп тұрғандарыңыздай, біз деген қазір натуре бомжбыз, қазір имитерді дым жоқ, голы үйші таспен менің қасында қазір Майлен выживаниеде. Ассалаум алейкум, достар. Так, жиги, бізді деген енді вайптан кейін бастап отырым бұл видеоны. Қазір кешке қарта вайп болды. Мен қазір әбетте түсіріп отырым видеоны. Вайптан кейін білесіңдер ғой жігіттер, енді бәрі зат кетіп қалады, бәрі зат барлығы заттар кетіп қалады, барлығы бомж. Бірақ біз енді вайптан кейін сразу көрген жоқпыз, сондықтан да кешігіп қалдық. Сіздерге доказательство ретінде көрсетіп кетейін. Міне жігіттер, бәрі зат блокта ашылғаны осы тек қана. Қазір біз сәчелдермен рейд ететін боламыз. Если сәчелді тапсақ та мынандай заттардың бәрі блокировкеде. Не деп отырсаң жігіттер, кеттік онда. Біз деген бірінші заттарымызды фармить етейік, ағаш тастардың бәрін фармить етейік и сосын үй салайық и оның бәрін чеки пуки қыламыз қазір жеке и потом кездесеміз ғой жеке. Видеоның демеушісі 1X букмекер орталығы. Ол жақта ең үлкен коэффициенттер еңде шығарылым. Жігіттер, сіздерге 35 мыңға дейін менің артымнан барсаңыздар бонус бар. Промокод пен ссылкасын описанияға қалдыратын боламын. Жеке давай. Жігіттер, көріп тұрғандарыңыздай үйді сығып тастадық. Лампыға дейін қойып тастадық қой. Мерлин организует етіп тастады ғой. Әдемі болып тұр ма жігіттер, қараңызшы. Атмосферный болып тұр жігіттер, сіздер енді лайк қоюларың керек қой. Опа, мына жерде увеличить деп қой. Так, полдар увеличительмеген. Нормально, нормально, нормально. Так, жігіттер, үйдің сыртта біз енді ондай қарапайым ғой, қарапайым. После вайп деген осылай болады ғой. Ертең металл қыламыз бәрін. Не де болса енді бүйтейік. Кит фармить етейік. Киттен деген охотникті алайын. Медицина, дом, едан алу алайын. Меде деген керек заттардың бәрін беріп жатыр маған, сау болсын. Так, шприцталар керек болады. Менде деген тамақ уже тоқпын, мен жаңа жеп алдым. Так, пешке қою керек, біз айтпаш, пешке жоқ екен ғой, Мерлин. Ну, пешке жоқ екен ғой. Менде кілт болса да ананы аша алмайды екен, прикинь. Қойшы. Сен ашып жүру керек. Саған мен жігі шкаф қойдым маған жаңа, киттен алғаннан кейін берді қайтадан. Тастар ондай қатты керек емес. Жаңа фармить еткен тастарымның бәрін ішіне салып тастайын. Опа, маған деген киттен деген охотниктен андай гвоздомет берді, прикинь. Найс, бірақ без патрона. Но бірақ гвоздомет берді. Так, мынаны алып алайық. Так, жеге, онда битик. Быстрая. Енді бізге деген өздерің көріп тұрғандарыңыз енді вайптан кейін енді как бы жестко даму керек қой, да? Вайптан кейін жестко даму керек, сол үшін енді. Так, сен ағаштар мен сера заттарды фармить ет, мен чисто компоненттер фармить ететін боламын, окей? Давай, давай, давай. Давай, кеттік онда. Есік ашыр маған, есік ашыр. Ойма, ойба, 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 понял, понял, понял. Саған есік ашыр керек екен ғой. Ехала, ехала. Так, на жерлер фармить это достаточно. Так. Ема, сачель то олдын, прикинь. А? Сачель то олдын, прикинь. Серьезно? Кайс, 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 кайс. Кайс, кайс, кайс. Награ, награ, награ. О, найс. Найс, красавчик.
Все, понял. Из чего? Так, скраптарды, скрап көп көп бізді, да? Я скрап көп болды. Скрап деген бізді деген ол, сачилге скрап ондай көп жемейді. Мен армор тауып алдым жаңа. 25 па, сонда жеу керек, 25 па, сонда жеу керек. Енді бұл сүйірді басқа шашар, как көретін боламыз. Ема базара нет. Так, жігіттер, изучайте лайк, скрап жетеді екен, 27, 2 скрап, 2 скраптың арқасында жігіттер. Так, скрапты изучайте дейміз. Бабовка? Е, бабовка керек қолған крафт етуге. Кәзір. Так, окей, бабовка. Бір игрок сатам деп отқан, соны сатылып келейм бәрім. Все, понял. Так, мені бар кей сатылып келейм. Окей, о, найс, чеги. Нормай. Так, қайдасың? Ема ты красавчик, а? Та жить без сачели кен. Все, рейд стоит. Все, джиги, казар деген бар го. Любой юге рейд го, любой юге. Болды. Ну дай, сначала кен басына баса в рейд чесак петен тұрко. Ехала, приехала, ой, адын рейд. Так, кит, мэрлин, отыр. Та, джиги. Жан, бір, 4 адам тұрат, ита олды. Так, шол, мен, отыр алмай мекен. Так, джиги, бізді деген жесткий план, бізде қолымызда енді. Мана заттан берген, гвоздомет бар, изусым, металмен кәм, скрафтет кәм, бәрін чеки-пуки қылдым. Еще огненный вар жігіттер, неше сачел скрафтеттік жігіттер. Неше уақыт кетті, ема кәм, бірталай уақыт кетті, бас ауырып кетті, уже орғо. Та, жаңа деген, мигзин, марлинның деген, топ қойған үйі бар. Енді күшім жете ма, күшім жетпей ма білмеймін, но бірақ олар жоск дамып кеткен, қазір көретін боласыңдар шіктер, кеттік. Екен, дамып кеткен. Тек, ош, понял, жіктер бізді деген, бір, білмеймін, мен өзім көрген жоқ, мені Марленнің айтқанда ойынша мен қорқып тұр, мен неде ол сауру, анда гвоздия мен... Ай, ема, мұна ема? Ей, осы. Сен басың жасай ма? Тұра, ей, ауайла, үйлерінде адам болу мүмкін ғой, тұра. Ауайла дейм. Ит рисковать етпеші, құрсын, ё-май, мен қорқып тұрмын кәдімгідей. Ема, джекем, на үйді қараңдар. Жоски ма дедім ғой. Қон, шешкасы өлтіріп тұстайды ғой, жетіп жүрген кезде, алло. Жынсың ба? Секір, чектер. Так, ауайла. Даже Марлен, мандай холодты киінбеген ғой даже, минус 6 холод деген. Ой, ё-май, киінбек бола. Так, мисал, бір аптечек берейінші ме? Бір аптечек орында. Жевал. Так. Келесі толық, так. Кен, әжеге жарайық. Қай жерден. Наны, отпен жандырып тастайық. Отпен? Сөз. Жанам екен біздер. Отпен жанам. Кен көрмет? Кен көрмет. Так, опа. Так, гвоздометпен қалай? О, жанатыр. Гвоздометпен де атып. Шама тегізің ғой маған. Так. Кен, жоскі даушық көткен ғой. Жіктер, гвоздомет, арбалет. Болды, бізде оружиядан осы. Осындай мен рейд жасайын деп отыр жігіттер. Смело лайктарыңды қойып тастаңдар жігіттер. Бұндай рейдке енді лайк қоймасаңдар білмеймін ал жігіттер. Бұндай бізде рейд болған жоқ. Өздерің көріп жүргендеріңізде бізде деген. Все, найс. Ака мен, ака шака, пакалар мен атсамыз ғой чисто. Так, қаяққа лақтырамыз сәтшелдерді. Қарап көрейік. Так, менің ойымша, так, мыналар буферкалар, полибом буферка, надо үш-пүш сол тұратын болса буферка. Мына жер тоже буферка. Екінші, так, мына жерден бүйтіп мініп қарайықшы. Так, екінші этаждар қалай. Прикинь, мыналарда забор бар. А, то есть, забор деп қойғанда не бар. Қалай, гаражка бар. Так, немада крышалар бар. Тиха, үйлерінде бір үй жүрген жоқ па? Походу, мыналар бар ғой, ресформить етуге кеткен сияқты, менің ойымша. Походу. Менің ойымша солай сияқты. Вышка лутать етіп кетуге еді ма? Вышка лутать, потому что оларға деген үлкен вышка жақын ғой. Көп, осы жаққа жара берейік. Давай. Опана. Так, ар жақты. О, ешікті. Лутовойға прям. Мына лутовойға келдік па не, алло? Тану. Тануна. Джиги.
жақты топливо жатыр, нағарай. Су топливо жатыр. Көрінбейді что-то. А? Что-то шкаф көрінбейді. Тихо-тихо-тихо, жарылсын, тир олайық. Тихо-тихо, гантрап, мантраш, мантрап, ауля-ауля. Подобрать. Сәтчел дерді босқа лақтырмаймыз. Ан подобрать что вам? Тихо. Тратор. Контрабжок пакет. Крик. Кимдер нормальный кимдер. Кинулш? Кайс нормальный кимдер урма? Найс. Чески автоматтар. Награ. Кайс. Найс. Джиги. После вайп полар деген. Нам пригодится его. Има найс. Найс чиктер. Найс. Пиртанка. Пиртанка награ. Кайс. Нарсен, нан. What the fuck? Нан шине ниши гур жатры, алё. Гур, бирданка. Иш, антирад. Аирдроп шақырғуат, я, аирдроп шақырғуат. Капка шақырпайын. Так. Давай, шақырсал үшек. Шақырсалай, келеверсін, пока что келеверсін. Так, опана. Гурлар мен бар, она стенкелерді шықылап тасы сақпат, потому что қаз оқты. Еман ниши бирданканың оқ жатыр, алё. Соға. What the fuck? Бірақ бәлі шкафтың тапқан жоқ бұзға, біз шкафтың тауы керек. Адамдар келіп қалмасын, емам, нанды ұлтты деген просрать етуге болмайды. Емам, неше тамақ, так. Тамақ. Чиктер, ема. После вайп, чиктер, бомж болып, мынандай күш-күшқа түсем деп ойламап, мен шынымды айтайын да. Енді бәлі шкафтың неше пешка. Пистолет. Да ну. What the fuck, прицел. Так, Витик, давай. Наларды жарек. На. Стикин. Шкафын тауымыз керек, шкафын. Тачиктер шкафын тауы керек. Так. Яри шкафта. На заборлардың ар жағында. Шкафта ресурс вообще көп болды. По-любому көп болды. По-любому. Айтпақшы, Марлин. Мен бір заттым түк етіппін ғой. Печкіні қарамаппыз ғой. Алло, печкіні. Тихо. Да ну. Печкіні қарамаппыз ғой біз деген. Так, давай печкіні қарап жүрейік. О, металдар толпа. Ема, на сераны қарасыне, алло. Так, на жерде деген бар ғой, даже бір 6000 ба сера бар. Ағаштарды қара, what the fuck, 4000 плавленный сера бар неқта деген. Ема, алло, нешес. Еманың бәрін жарайықшы. Мына үйге мен деген кәдімгі. Так, на жерде бір қараш. Мына жерге жарайық. Қай жаққа? Так, опа. Так. Әр-тұр. Сишкадан. Зачем нехта? Сол, өзім жарылып қалып. Нехта жіктер, тапа жоқ. Так, жіктер, сосын айтып кететін жағдай. Көбісі айтады. Мына чатқа бір-екола жазды енді. Типа, чатта неге адамдар жазбайды деп та. Сенде серверде адам жоқ қой дегенде қылып отырды. Потому что жіктер, нехта деген мен чатта отключтан. Потому что отвлекать істеді. Поэтому отключтан. Ой, чатқа ешкім жазбайды, ешкім көрмейсін деп. Сол. Көбісі жазады да, мына жерде тамақ жеп алайық. Сіздерге түсіндіріп кеттім. Шкаф. А? Шкаф ана жерде. Қай жерде? Рахана. Оу, ё-моё. What the fuck? Ой, мына жерде тағы. Има, екінші жерде так барнада деген. Ой, сіз қалай? Так. Жіктер. Так, опа, шкафын таптық. Найс. Так, шкафын жарайық. Әр түр шкафын жарайық. Шкафын жарайық қалайда. Има, біз жіктер кәм. Марлинің айтқаны болмаса бар ғой жігіттер, ойлап қараңдар. Біз неқтан жаратын едік, қараңдар. Есіктен де, есіктен былай проход болды ода деген. Яре, былай, ана жер забор күтір көрмісіңдер ма? Забор мен арқамда жеге. Осы істі айтатын да, қош, кейт құрсын, қисық лақтыр жүріп. Ай-ой-ой. А? Патруль. Бізге кемес екен, главное, ема. Ема, пожалуйста. Ау, аржа. Ема, ау, қаша, неше сүшкадан сәчелден жарылады ма? Сол ғо. Бұрлер жарылмай қалады ма? Сәчелден сондай бар да, шықтар, өшіп қалады. Ема. Отыр өшіп қалады өрі. Жеге, аняқта аэрдропымыз келедір біздің. Найс. Жеттер, мен біздің де өздерін көр жүргендеріңізде, біз деген рейтті деген ракетамен, анауымен, науымен жасаймыз ғой, кәдімгі шишкамен да, біз өзі дамып кеткен кезде жасаймыз, ал қазір бұл вайптан кейін рейт, жеттер, вайп. Вайп деген, түсіндіріп кетейін, вайп деген не екен, вайпта деген полный серверге обновление и мылтықтарға блокировка қойылады. Өздерің міне көріп тұрғандарыңыз мынандай блокировка міне АК-ға, МК-ға бәріне пулемет, қазір сишка, ракетница кәп полный бәрізге, бәрі затқа блокировка, расында түсінетін адамдар білет оны. Найс, Марлин, сәнкю, брада. Үй, әлі бар ғой, нәжіс сәчел. Ема, жеги. Марлин, тартылық құрсын, тартылық. Ема, Марлин. Болмады. Емен жақ жүріппін ғой, бәлені.
Өзі қолыма подобрать етудің өні? Жағы? Өзің атып бітпеші? Ема Марленің де өзіңді. Ема Марлен, неші сері алу алғансың? Найс, подобрать. Ооо, найс! Найс, оқу, просто оқу. Неші сері? 7000 сері, прикинь? Ема! 18000! Бұрша, бич дана олды ғой, ема. 200 МВК, джиги, 200 МВК, алло, Карл. What the fuck, man? Так, назаттардың бәрін аламыз, джиги. Так, наның бәрін аламыз, наның бәрін аламыз, ресурстарың бәрін даму. Беткен екен сауда? Мен жұрыс керек бұл. Мен үйге қарай бара береміз, үйді кезесеміз онда, Марлен. Давай. Так, нормально, нормально. Так, чиктер, югит. Заптардинг бен, тасимс, юги. Так, на заптардинг бен, тасплэк. И еще корона, кизит, мамчик. Так. Найс, югидом джиги. На заптардинг бен, тасугрик. Так, на сералар ресурс тарсал джипмо. Так, Марли. Келесі заход, Марли. Сейчас, кит. Ма, жесткий лутец. Ё-моё, байып құр кәдімде. Жосқы байып кетті қой жеген. Енді нефте вышқа ұлдат ету керек, мұна вышқасын. Мұна кешпен деген жіктер, нефте вышқа. И потом жіктер, мен ойлау отырым, мана Марлен айтты да, анандай танк жарығы олады екен ғой. Анандай танк жарығы олады. Сол, бізді деген сәчендер көп емес ба да? Бар танк жарып тастамайынса. Кан нефте вышқа ұлдат етек, и потом нефте вышқадан кейін танкын жарамыз. Кетті онда. Блин. Хапас. Нормально. А ну аркет ханчок по бзге арата? Это кто снова клон? Сам снова чекер. Так, жал помин видео да дигин. Нефти вышкан, брлит ты вырсу, лутачит кургачок он. Ангмилит от ханды салт мы закир калт. Нормально. Дима кам жама дизгин всех тут отобра, хпана азала дигин. Так, опа. Ох, сами дохтаем. Так, на NPC шкилер да не Нью-Йорке, ну тот. Он наверх не изи надо. Но кішкентай вышка. Ага. Нормально. Ох, так как раз гетки. Сунде! Айбы! Так, ультрадом, не табру! Табру, сунде. Тол. Опа. Не кетр. Голову вернем. Хорош. Ухтор, мне аптека верит. Ой, даже хаш. Все, ладно. Хладо. Найс. Подожди. Артмуза. Платтым. Все, красава. Нормально. Так, сегодня кутюрме охуен, их жахтан кутюрме охуен, их жахтан кутюрме охуен. Ну. Ар жахтан барек, артан. Давай. Ух, ма, ата тру уже. Сюнде мин. Ковар жахпен. Ема он рашер. Айда, тут мин. Артында кет. Ультрадым. Мен қазір көтсінем, хорош. Мен көтсінем, кішкен келді сол. Гелем. Мүмпедек көп. Кәкіт, ар жақты NPC көп қой. А, сөзі понял, күтем үшерді, бұрышта күтем сен. Сүнзе. Се, минус один. Хорош, минус два даш. Бүрпіштет келеді сен. Окей, қашпадым. О, май, екедім. Екі сішка. Келді сатым. Кетім саң көрсетуге? Білейш, жасқа тегізім әлі. Окей. Менің қау өлем кәс. Ема, екі жақтан қоп реткенше жеге. Екі жақтан қысып кәдім кәдім. Сол, айттым, осылай оқтым, арбә. Жам, о, хорош. Екі байы бұешік, қара өзім ол. Найс. О, Томми Ган, прикинь. 16 микросхема. А, 4 микросхема, так, 15 МВК, о, найс. Кеттік, шақыра берек. Найс. Ема. Топовы отырып, қайдан күтеміз? Кәкіт. Сүнен. Келетіруа. Самолетпен кеткан жерінен ультра аламыз а? Алты олар. Сразу бүкілі абоймамызды басына тегізек дәді ультра алмайын. Тәк. Мә. Тәк. Найс. Келетіруа. Найс. Кто олай шүші лесницадан? Бірге ке. Найс. Ұлта жету алам сталар. Супер. Ульда брю. Все, я не спер. Писюгал. Найс, писюгал. Шедаемся. Так, пока что хавайте тронс, там аркесен.
Читрак, читрак, кесин, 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 узер расшитсин. Ана арда пулемет и дробаш чеке бар, ой, ема. Но. Базара нет. Чектер, осында сіздерге онаса узерин, чектер, лайктарыңызды басы отырыңдар. Басқа адамдар келіп қалмасыншы, чектер. Басқа адамдар келіп қалса қазір деген бар, біздің лутымыздың бәрін жоқ қылып кетеді. Так. Так. Жеге бізді деген вайптан кейін выживание біріншіден. И содан кейін рейд. Ой, артында. Еще нефти вышка лутать с натор. А, ема! Келетер, но. Хаш, хаш. Кимаған қарай келді. Хорош. Ема, чуть улежи сзади меня, алло. Лимдель. Ема, ну. Май, черника. Бар, черника, бар, меня он дает такую миссию, но бар. Ух, найс, ты сразу видел черника, бай, ну, какие цены, походу. Опа, смысл. Турти угад, чиктер, турти угад. Мне смысл, да, бру. Я характер маган. Ух, ема, екю. Бру, дробаш мен, бру, пулемет. Голова вердым, бруге. Хаш. Бру, укрытие того. Окей. Ну, мощный такая, будет, да? Ну, жесткий бахтар. Да куп, ё-моё. Ема, она еще лут убрасил. А, мен кеді. Хаш. Мен қайдам. Еке, нежде, ушел юлды. Мен қайдам, адам дар бұны ора. Опа. Кеді өлінсен? Месса, ана луттардан қа ора. Таптым. Так, опа, мен бер данкам. Томпсон жатыр жерде. Так. Так, чеги. Томпсон мен. Болды, енді ешкім келмейді ғой. Бірақ адамдар да кетіп қалуы мүмкін, негізі ауайлау керек. Ну, қарап отырам ғой, давай. Қарап отыршыш, мен үшін крейчті. Қара. Опа. Так, о, 4 минут бар екен жігіттер. Ашылсын, содан кейін жігіттер. Так. Не түседі деп ойлайсың, Марли? Ракетін түссе екен бе. Ракетін түссе керек. Тағдыр рейдке дейін тұр ғой онда. Мама, папа қыламыз ғой қазір. О, калаш ты керек сад. Найс. Изуч. Нормально. Каш. Дронымызды аламыз, ұзданыз, эй. Сразу суға секір. Так, окей. Ема, датқа қадалық бала жаздаған соң, прикинь, ана. Ё-майё. Так, кеттік дронымен. Домой. Сосын танк. Сосын танкын жарамыз қазір. Кеттік. Қайдасын, так. Қаш. Ойбай. Ана онда тұрво ма жағы? Иә. Ема, жүрегім жеги. Уф. Өліп қалады жарымды өле өзім жаңа бар ғой жігіттер. Так, біз танк шаруға келдік. Қазір адамдар бәрі мүмкін ұйықтап отқанда шығар да, мүмкін серверден шығып кеткен шығар. Жігіттер, 40 сешка, 40 сачел. Жігіттер, 40 сачел бар. Манағы томиганы бар. Запасной томиган алып кетті. Так, жігіттер. Ар жақта танк бар деп жаңа Марлен айтты. Мен танкіні өзімді жарып көрген жоқ, Марленнің өзі де танкі жарып көрмеген екен жігіттер. Қазір көреміз, қызық болады деген ойдамын. Жігіттер, лайктарыңызды басуға ұмытпаңыздар. Сіздер үшін бәрін істеп жатырмын жігіттер. Кеттік. Қазір. Найс. О, what the fuck? Все, қыз келеді бізге. Шынтысың ба? Қалай сразу келді бізге. Қалай сразу атты дегенде. Басын жасамайды екен ғой, ей, қайта тұр, мен дұрыс. Бізден сияқты жігіттер, бізден сияқты атамыз. Ой, бен. Міне. Так, тұр. Шықсам, атып сайым екен. Так, бұрында тұр ғой, жабыстыра берек. Да. Найс, ой, бен жүріп кетті. Қаш. Көмбе, ракета жүрсе, екеуміз өліп қаламыз. Понял. Найс. Ана неше құпсы бар екен. Жігіттер, сәтшелмен көп тез жара алмаймыз да просто. Бірақ сешке болса тез жара болады. Эй, алло, братан. Неге сеш? What? Ема. Ема, fuck, shit, man. Қорқатын болдым, ей. Отсақпын менде. Ема, ана фокусник қолды ма деген кәдімгідей. Бер жүрмесін, давай. Бетейді. Давай. Е, келетір! Тығыл! Алмасты қана. Е, өшірді енді сәтше лақтыра алам ба? Бет астынмен барып, жаймен лақтыра беренші бет. Ема, давай. Тұрсын. Ей, басты көрдің ғой. Кәм, жігіттер, кәм. Тегіз өтіп, кәдімгідей басты көрдіңдер ғой, жігіттер.
Қашаққа. Ой-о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 й-
Все, келетер. Да. Давай, лахтер. Нормально, давай, делай. Сидели, лахтер шиш, алё. Нормально. Ой, найс! Ой. Ажақта адамдар кеткен сияқты. Да ну. Оля. Что-то бруллерді көрген сияқты олды ме? Ема, неше ящик қылады кен, еджиген, неше ящик қылады кен. Хорош, бір ящик бар. Так, мияқта да жарылмай тұрған сәшелдер тұр, бірген басы өртеніп тұр бірақ. Так, бір өші өркен дәрсе. Серьезно? Найс, красавчик. Білмейдім бір қош жерде кәм, бір өші өрген, потому что дауысын естідім ба елі. Красавчик, бір өші өр. Үш ящик бар. А, жаман өртеді. Хорош, хорош. Бір томик екен болды. Ол полибом сон біліп тұр ғой, сон өлтіретін біліп тұр ғой. Өшкен күтейік, давай. Өшкен күтейік, содан кейін тонайым жігіттер. Найс. Сен. Зорға сүйді. Ооо, найс, сен тонап іш, маған 5-ші албастығын аты көншіғы. Ойнайды. Ракетница. МВК дверь, хорош. Жиги, келесі рейд сишкамен болады енді. Жақсы олған қашта. Үшінші сығайда. Әлі, қайда? На, үшінде. Езіліп қалды өйім үшінде, еу. А, мені. Қайс. Үшінші сығы болу керек. О, найс. Бұлик. МВК дверь хорош. Дима, сауолш, пулемет, сауолш. Самый жесткий луттардың бірі жігіттер. Ема, самый лучший автомат қой жігіттер. Қараңдаршы, еще прицелмен ғой. Ема, жігіттер, осындай жесткий видеоға лайктарыңыз қоймасаңдар, әңгіме ренжіп қаламын. Келесі бұндай жесткий ролик шығармайтын боламын. Жігіттер, давайте лайктарыңызды мамалап басыңыздар. Аямай. Смело. Кеттік онда, домой кеттік онда. Барлен? Кеттік, бүкіл затты апартта сөйге.